Nepal ko tapa. Oh. As. Bu jong. Akhu pa chu ngai jeng tung o. Ahung va nai jong le, akhu ngai dam kati. Oh. Jong pi jong le, kini jeng hen o. He nge, nge. Happy New Year. Happy New Year. Noli ha. Camera, camera hoilou peh tah tu tua. As ahoi mo da ju kei jong ka kap le. Ni thum kun kuna. Ka chu. Hijongle abithei chu Pathen ahi. Pathen in amo, oi mo, tah tah loupi tah tah hi aphatna diu ahi. Agonsa ume ti hi apu api te hon tahsan na nei jeh a tunia hi. Chulai mun a hi tabang maicham kin loupi hi ahin bol. Ahin tunin hiche maicham kin loupi tah apu api ten bolpeh jongle phatthei hung chang ding tute ho chun phatthei channa dinga hin koiman kit lou va le phatthei chu kichang. Hia chu Pathen chun eiho dingin thilgon loupi tah tah eiphatna diu eigonpeh u jongle eiho hiche chang thei dinga chu hinkho iman lou va le phattheina chu kichang thei. Hinla hiche channa dinga chu Pathen jabol a, Pathen deisahna lama hinkho iman a, ipu ipi te ho thusei dinga. Kisalal thei a, nangma anga, khosung houbung sung, boina te ho toh dinga, nangma phatna, nangma hoina, chen khosa hin bol dong thei. Pakai tunin, nangma anga um ding. Ahin kho hoina ding uvin, tulai setna, um tultul jongle, hiche setna kona chu, nangma in, nahuhdoh a, se le pha, hetna, aset, hetna, theina, apha, lon le gal, jona um chai chai theina ding uve. Tuni nikho hin, pute pite jong, Pakai nangma angsunga masatah a, nangma geldohna anei lou uva, nu le pa te ho, Pakai, tunia pute angsunga hung kipui. Lamkaina, tute mi li changse jong hi. Tute hi lamkai, apa, anu, agel thei. Apu, api, agel thei. Phattheina le vangbohna champi, nangma kona achang. Nikhat teng le Pakai, nangma phatna, nangma hoina. Khosung le houbung sung, O Pakai, nangma loupina. Lhagao tahsa nei khangin, mipi lhingkang sung, hetna le chihna hinpi. Damtheina nangin hinpi. O Pakai. O Pakai tuni. Lhagao tahsa phatthei. Apu api te keima. Pakai amaho jouse a dingin. Phattheina le vangbohna kapeh thei lou jeh uvin apeh thei pa nangma ahung tao kit uvin ahi. Tunin Pakai hiche jouse achamkim theina dingin. Insunga apu ahin. Chuteng le ngailutna jal a hung kalson ho changse. Pakai maicham ahin sem, ahin koikhom uvin. Hiche maicham hung kikoi hi, nangin nasuhkheng a naphatthei boh a. Malai a namite ho maicham nalungnei a, lolhinna galjona phatthei chamkim nasoh uvin tuni. jong. Na phat kei bol dingin ti, na lhachan nangma khut a kahin lhan in. Eihuhhingpu Jesu Christa na min in nei sanpeh uvin. Amen. Sum kahin hop u chu apali nu. Kei chate dinga agam u. Chaho dinga hi apali nu, ama tun. Tute kipui ho chu aneh thei chu ana diu. Khat ve katute ve ti chu kan kai nong pi wa kan ho. Abana, tunia, Pastor pa jong. Pathen langa mi pa hi, hiche a chun phone chu akihi koi tha tan. Mission a um ka jouse hin. Phone khat hu si he. Oh, ama naopui lai chu la het pha ahi ta hin. Ama tute hi anunga agollhang gam tauve. Abana, ju a kahin pha pu. Kachapa Thangpao chu hung in tin. Tuni hin, kipa nikho ahin, aman jong. Phone khat hu si. Kahin pu e. Me akihon uva. Tahsa damtheina le chihna, Pathen phattheiboh channa ding, bu bel khat le bu bel khat kahin soh uvin. Adin tah khat chu leng ani hon a, kihom khen thei lou ding jeh in. Neocha cha hen lang jong le. Kipah tah a eisanpeh uva, ani hon tia, ani ating u le. Phone chu kisan le phat. Insung mi alen ho hi a chu amaho toh phat kan ti masat le. Len le dung ding a chu abana Neojanu insung min phat kan kilah ding in kan kou tauve. Amen. Tuni Pathen phattheibohna loupi tah ichang uvin. Ngaito ahile, Pakai a jana changa kin thempu ahin, chule pute ho jouse insung mite ahin, chule Houbung sunga Board of Deacon Church Committee ahin, chule u le nao adang dang ahin. Tua hi kin chu bu neh phat ahitai o. Ha? Atui tui neh chan pat diu tai o. Tuni naopui na kin. Pitai, ani amin, amin pitai. Mangboi. Bu neh ding tam. Oh. Ijo le kapui to. Ijo le kapui to. Na. Please subscribe. Esmin Kuki Chongloi. Koi dam mo. Ankong so khom phat na. Ankong so phat chai tai. Ankong so khom phat. Bosa tailou va hi adang man boi. Bosa. Bongsa. Kipos, kipos jing u. Subscribe for Seimin Chongloi. Okay. Like, subscribe. Tua hi bu neh diu tai na. Naopui ni kin chu kichai in tua hi neh khom. Atui tui neh phat. Atui tui neh phat chu hitai na. Atui tui neh chan bol diu tai o, loi te ho. Ngailut. Ko. Nasatah a lampa chu hiche pa hi na. Viral boy, viral boy. Farmer Hepao channel a. Nasatah a lampa chu ama hi hi. Lam them a kikoi tai khosunga dinga viral boy. Viral man. Henge, henge, ne ho. Tua hi mihem hi aphut lah lah pen hi o. Eiju te chu kiva kigol le, kigol thei lou te na. Malcha me kachan lel kha, dam me kachan lel kha, dam te kichu te hi uva chu pai um lou hi o. Ipi chu hile, naopui ni kin chu lolhing tah in ache lheh in na, kipa um lheh jeng in. Oi te ho. Tua hi atui tui neh phat tai na. Bongsa du le vohsa kithuh ding, vohsa du le bongsa kithuh ding ti lai chu hitai, tu pet tah hi o. Tu tu a hi, chi chu, chi dinmun chu hi o, loi te ho. Kapo. Nunga chati ho, hoilang gei ka um. Khat ve. Lang ve ta, lang ve ta, lang ve ta. Hi ti ta, hi. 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 Na dang pa chu sum lo na ni. Hi ti tang o. Tui ga don nge. Tuni bu na nep tua chu ka mak. Na ne ta ma go? Iye. Ipi na ne o? Ipi me o? Vohsa. Vohsa? Vohsa. Na du nam? Ka du. Na du na? Ka YouTube na upload go ham. Ka vohsa. Nge. Naopui na kin he o. Kingailutna chu. Alamdang ahi o. Kingailutna jong chu jija umlou. Kingailut jal a mi jat pi kikhom khom he o. Ngailutna umlou le bulhing lou he o, loi te ho. Lang ve ta, lang ve ta. Lang ve ta. Hi ti ta, hi. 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 Na gang pa chu sum lo na. Hi ti tang o. Tui ga don nge. Ema tuni bu na nep tua chu ka mak. Na ne ta ma go? Eh. Ipi na ne o? Ipi me o? Vohsa. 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 Na du nam? Ka du. Na du na? Ka YouTube a na upload got ham? Ka lo sa. Nge. Naopui na kin he o. Kingailutna chu. Alamdang ahi o. Kingailutna jong chu jija umlou. Kingailut jal a mi jati kikhom khom he o. Ngailutna umlou le bulhing lou he o, loite ho. Na nan ka chang tai na, na nan ka chang tai. Chicken ne diu he o. I ti ta, i ti ta. I ti tang. Kan ne diu tai o. Kan ne na lama hung kimu thei lou tai o. Ngailut nei tai na veu ti o, loite ho. Nin doh da le chun kan on lou he video. Na vang phai. Chicken jil diu he o, loite ho. Acho ho vang chang di ham, chang lou di ham kei lou. Acho ho he du jong kam. Kan jil diu he che. Malcha thai ti.